Tere! Täna hakkame siis valmistama tortilla pitsat. Ja selleks läheb meil vaja ananassi, tomatit, paprikat, marineeritud kurki, mis on muideks väga hea, primist ostatud, sibulat, natuke chillit, saarelait juustu, mida me oleme siin juba hoolikalt hävitanud. Ja suitsukana kuubikuid. Ning kõik selle paneme siis tortilla põhjade peale. Tuleb siis natukene tervislikum kui tavaline pitsa. Maitseaineteks kasutame siis Santa Maria Chili Explosionit. Ja jodeeritud soola. Nii, aga hakkame siis pihta. Kõigepealt lõikan tomatid kuubikuteks. Muidu me kasutame muidugi neid pisikesi kirstomateid, et neid on palju parem lõigata. Aga me ei hakkanud sellepärast praegu spetsiaalselt siis poodi minema. Nii. Teeme siis hästi pisikesed viilud. Ja paneme selle terve tomati siis kahe peale ära. Järgmiseks tükeldan siis paprika. Võtan natuke rohkem kui siis pool. Siis marineeritud kurk. Mul käed imedad. Mitte, et mul jõudu ei oleks, aga mul on lihtsalt käed libedad. Ups. Nüüd sa pead ise neid lõikama ka. Okei. Palju ma lõikan neid? Ma ei tea, olen, et kui palju me tahame. Siin ma järgi ikka palju. Kaks pitsat teeme. Jah. Mõtlesime vahepeal, et hakkame ka uuesti kaloraasi järgima. Pidime seda veebruari alguses siis tegema hakkama. Nii et eks siis näis. Praegu teeme pitsat. Jah. Tegelikult see on jah päris hea sõike lahendus siis tavalisele pitsale, et mulle näiteks see täitsa meeldib. Vaheldus Stefani pitsale. Jah, põhimõtteliselt sama hea, aga lihtsalt pole nii palju kaloreid. Neile plaan teha ettepanek, et see menüüsse võtta. Näis, mis saab. Vahepeal leidsin oliivid ka. Need saame siis ka sinna. Kuna Kirdile meeldib nii väga sibulat lõigata, siis otsustasime, et ta lõigab chili ja sibula ka veel valmis. Miks mulle meeldid? Ma ei tea, see on see lemmik. Miks? Sellepärast, et sulle meeldib, kuidas see paneb pisarad jooksma. Muudab end emotsionaalseks. Jah.
Nii, siin ta tükeldab tšillikus seemnetega. Kõigi seemned tuleks tegelikult ära polustada. Aga talle meeldib. Mulle meeldib pürtsikam. Nii. Selle jätame alles. See ei ilusti ära siis. Ei ole hullu. Mõtan veel. Normaalne. Siit polad ka peale. Mis on? Miks sa liikud sibulat edasi? Chili oli päris terav. Saas hakkama. Sibul ei ole selle tšilli kõrval enam midagi. Enam ei hakka silmad ka võtti jooksma. Ei, silmad jooksid võtti ikka. Kohvi panime ka valmima. See tšilli põletab rasva väga hästi. Kas sa kõik pekid on nüüd põlenud või? Jah. Nii, sibul on põlegatud. Nii, kuna Kert sai chillist trauma, siis tema kahjuks enam edasi koos meiega ei jätka. Ja järgmisel ajal lõikame ananassi. Ma ei teagi, kui palju me neid võtame. Mingi 3 viilu äkkele. 3 ananassi viilu. Nagu laiskadele inimestele kombeks. Siis kõik ikka korraga. Veidikene pisemateks. Näe. No 99, 100. Vaata nii, tuleb 100 ära. Ai, tule. Tule nüüd. Olgu, jääb 99 grammi. Nii, ja viimasena siis riivin me vastu. Chale light. Nii, ma vaatan, et see kaloras siin ka on. 100 grammi kohta on siis 268 kalorit, valku 31 sisvesikuid 0 ja rasku 15. Tavaliselt on vist mingitest tavalistes juustudes mingi, ma ei tea, 28, 30. Ma ei tea, paneme mingi 50 grammi. Siin on mingi 25 maailm. Ups, nägu tõmme! Nii, paneme mingi 10 oliivi. Või mitu? Kuus. 7, 8. 90. Ja nagu näha, siis on alati kõik must, kui mida süüa teen.
Nii, lõikame need sükkisteks pisikisteks ringasteks. Mulle meeldivad oleevid pitsa peal. Ja ananas on ka siuke hästi mõnus. Noh, juustu paneme ma muidugi kindlasti palju vähem ja see saare lait on nagu selles suhtes ka hea, et on siis ei ole nii rasvane nagu tavalised juustud. Siis võib seda ka natuke rohkem panna. Nii, oliive. On 25. Aga siin ongi. No näed. Ma ei 24 ikka. Nii et ahi siis 180 graadi peale eelküpsema. Ja ma arvan, et kui sa oled inimene, kes peab lugu oma tervisest ja sulle meeldib trenni teha, siis see pitsa on kindlasti midagi, mis sulle võiks meeldida. Nii, ja ma pean jagama ka oma imelist leidu. Et nagu te teate, kes parem on meie videosi vaadanud, siis oma piima vahustame me piimavahustuskannuga. Ja ma otsustasin üks päev proovida, ma proovisin igasugused erinevaid siis variante, et 2,5 piima, 3,5 piima, et millega see kesti minu skriimini vaht tuleb. Ja oma imestuseks, näitan nüüd seda ka, Prismas siis ostan ma tihti peale endale ka sellist 1,5 piima ja Kerti jõub ka seda, kui siis tiet on või siis isegi natuke madalama rasvasisadusega, siis selle piimaga tuleb lihtsalt imeline piimavaht. Imeline. Ja ma nagu päriselt ei liialda. Nii, nüüd ta meil siis väikselt vahustab siin. Nii, ma arvan, et me joome täna kohvi enne ära, kui piim või tähendab pitsa valmis saab. Piimaga väga kaua aega ei lähe. See saab suhteliselt kiiresti valmis. Meie kohvi. Nii, ja valmis ta sai. Nii ühe aega ja annab nii palju tegelikult kohvile juurde, et nii, paneme siis kõik komponendid ilusti peale. 100 grammi tomatit. Vahepeal on võibolla isegi hea, et kui ta seal ahjus valmib, et siis natuke segada seda massi siin, et mina nagu juustu väga põhja ei pane, et kuigi see aitaks kindlasti ka paremini peal hoida, et kui see ahjust välja võtta, et siis oleks hea tal natuke seestalast, et muidu ta võib nagu põhjast lahti jääda. Et muidugi võib alati rohkem panna siia komponente peale. Nii, ja viimasena siis süütsukana kumpikud. Siis nüüd tuleb see korralik hünnik, 150 grammi.
Ühesõnaga selline päras korralik ports. Ja Kertile muidugi tuleb siis siia lisaks veel mingit sööki, et kas siis mingi seppikuga midagi või et muidu neid süsivesikuid on siin üsna vähe. Nii, aga Kerti oma sai ilusti valmis. Lükkame nüüd natukeseks siis ahju ja siis paneme juustu ka peale lõpupoole. Nii, ja ma unustasin kohe maitseained panna. Chili explosionid, kuna me ennem nägime, et Kertile ka väga chili meeldib, siis see ei tee kindlasti liiga, et seda veel siis pitsa peal natuke on. Nii, ja siis soola. Kahepeal me isegi kasuta soola, aga ma tegelikult ta annab ikkagi natukene juurde, et ta nüüd siis paneme. Ja kindlasti on see ka hästi oluline, et kui te nüüd seda teete, et siis proovige nagu selle ääre poole ka panna siis neid komponente, et midu see äär kõrbab, kipub hästi kiiresti ära kõrbama, sest muu pitsa peal on ju päris palju massi, aga see äär on nagu tühjem. Ja ega see kõrbend pitsa vist kellegile väga ei maitse. Nii, üks üleval, teine all, vahepeal vahetame siis kohta ka.